preparadu tanba iha nia Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu ba 2011, 2030, ne'ebé paradu hela tinan ne'e laran, ne'e duni preparadu atu kaer fila fali, haree fila fali. No atu halo revizaun di'ak ida, oinsá maka bele lori rai ne'e ba di'ak, no hadi'a povu nia moris. Preokupasaun ne'e sei hakuak fila fali, partidu hotu ka fali. Hakuak. Ho imi de'it mós halo la hakuak, la hakuak partidu sira seluk. La iha. Tanba ami sei manán maioria absoluta, ne'e ha'u konfiante tebetebes, untuk apa hakuak fali tan. Ami hakuak malu tiha, mas ita fui tiha ba malu, ami sai tiha, husu dehan atu ukun didi'ak, la hatene ukun, agora ba hakuak fali sira. Ha'u hakuak karik, hakuak de'it mak haba. Ó nada fali haba. Buat ne'e tuku 7 to'o tuku 3 loraik. Balun ba misa. Ita la temi fali festa de demokrasia. Festa de demokrasia dehan katak ita hotu kontente. Iha jogu, iha buat hotu-hotu, manán ka lakon, ne'e jogu ida. Ne'e duni, CNRT lakon iha 2017, la provoka buat ida. Sai husi governu 2020, la provoka buat ida. Ho ida-ne'e hotu mak povu komesa haree, povu komesa estuda, i ha'u kontente tebetebes tanba ita bele garante pás i estabilidade husi 2020 to'o agora. Ikus-ikus ne'e atu ba ona kampaña, mak provoka malu, oho malu, ida-ne'e ladún di'ak. Ne'ebé ha'u husu, ha'u halo apelu ba joven sira, favór ida, sai sidadaun di'ak. Obrigadu.